إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وقرابته وذريته أجمعين والتابعين وتابع التابعين والأولياء والشهداء والصالحين خصوصا للإمام قطب المقام سلطان الأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح قطب الأحوال سيد الإمام أبي يزيد البستامي وإلى روح قطب العلوم سيد الإمام أبي حميد محمد بن محمد الغزالي سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم سمن المدني سيد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجاري إلى روح سيد الشيخ زين الأنام سيد الشيخ محمد كشف الأنور بن ناجي إسماعيل أنم شعر خصوصا إلى روح سيد الإمام الشيخ محمد أمين القردي RLB الشافعي مزah وإلى سيد الإمام شرف النووي سيد الإمام شيخ عبد الرحمن بن أبي بكر جلال الدين السيوطي سيد الإمام شيخ محمد الفضالي سيد الإمام شيخ إبراهيم الباجوري سيد الإمام شيخ محمد نواوي بن عمر البنتاني وبأهل سندنا المتصل إليهم وخصوصا إلى روح سيدي ومرشدي ومربي الروح سيدي الشيخ محمد زين بن عبد الغزال أرواح جميع مشايخنا ومشايخهم لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليك يا سيدي يا رسول الله السلام عليك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك يا خير خلق الله السلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين السلام عليك يا خاتم النبيين السلام عليك يا رحمة للعالمين السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته قال المصنف رحمه الله وبكى علي كرم الله وجهه يوما فقيل ما يبكيك قال لم يأتني ضيف منذ 7 أيام فأخاف أن يكون الله قد أهانني wabaka dan menangis Aliun karramallahu wajhah oleh Sayyiduna Ali karramallahu wajhah yauman pada suatu hari. Faqila kemudian ditanya orang, mayubkika apa yang membuat engkau menangis? Qala berkata Sayyiduna Ali, lam ya'tini dhaifun mundu 7 ayyamin, tidak datang kepadaku seorang tamu pun semenjak selama 7 hari. Fa akhafu ayyakunallah, aku takut adalah Allah Ta'ala qad ahanani, sungguh telah menghinakan aku. Penjelasannya, suatu hari Sayyiduna Ali karramallahu wajhah menangis. Menangis tidak ada suaranya tapi mengeluarkan air mata, dan kebetulan dilihat oleh orang. Orang yang melihat bingung,
Kenapa Sayyidina Ali karramallahu wajhah nangis? Lalu bertanya, ma yubkika, apa yang membikin sampian menangis? Qala, Sayyidina Ali menjawab, lam ya'tini dhaifun, kadada datang lawan aku satu orang tamu pun munzu sab'ati ayamin, selama 7 hari. Dalam semingguan ini nah kadadanya datang tamu ke rumahku seikung-ikung itu kadada. Ini nang maulah aku nangis. Ayo ikam. Seminggu Sayyidina Ali karramallahu wajhah kadada kedatangan tamu satu orang pun nangis. Kenapa? Karena aku, ujar Sayyidina Ali, akhafu ayakunallah, akhafu, maka aku takut, ayakunallah adalah Allah Ta'ala itu qad ahanani, sungguh telah menghina, membikin aku hina. Aku khawatir Allah menjadikan diriku ini hina. Berarti orang yang kedatangan tamu itu atau orang yang rancak didatangi tamu itu tandanya dimuliakan Allah. Tamunya ya tergantung tuh, apalagi nang datang gini orang takwa, nang mailangi orang takwa. Ini berarti orang nang diilangi ini orang nang dimuliakan oleh Allah. Kenapa yuk? Ban umpama rumah kita ini kesenangan orang datang, alhamdulillah. Alhamdulillah. Karena ada nang datang belang, ada wayah-wayah, ada datang siapa-siapa. Ini menunjukkan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala memuliakan kita. Kita kadang-kadang mana jangan seminggu. Ada nang sebulan, ada nang lebih, ada nang kadang-kadang setahun hanya dihilangi orang. Itu pun keluarga aja jua, hari raya aja jua, selebihnya kadada didatangi orang. Apakah keluarga kadada mailangi, apakah kawan kadada nang mailangi, murid kadada nang mailangi, ataupun orang-orang nang dimuliakan Allah kadada mailangi. Imam Ali karramallahu wajhah seminggu aja solahai, orang kadada bailang ke rumah Sidin nangis Sidin. Takutan, jangan-jangan Allah menghina akan diriku. Kenapa garang? Karena setiap tamu yang datang ke rumah kita itu adalah membawa rahmat. Tamu pulang membawa dosa kita. Coba pikir. Seikung tamu datang membawa rahmat, datang lagi membawa rahmat, bulik membawa dosa kita, kemudian dosa kita itu dibuang ke lautan. Siapa nang kada senang? Berarti Allah memuliakan. Allah memuliakan. Ini kada solahai takutan banget rumah berkunci rapat, benar pagar kunci rapat dan sebagainya. Kenapa? Karena takutan kalau orang datang padahal masuk wilayah aman, wilayahnya aman aja. Saking apa? Saking kada hendak didatangi orang. Ini membuktikan bahwa Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, beliau bersifat rahmat, beliau bersifat kasih sayang kepada umat, kepada manusia.
katuju diilangi, senang suka diilangi. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man at'ama ja'ian yuridu bihi wajhallah wajabat lahul jannah. Man at'ama ja'ian, barang siapa memberi makani orang yang lapar. Orang lapar diberi makani, baik inya datang ke rumah kita, ataupun inya datang ke warung kita, ataupun kita nang mengantari ke kelompok mereka, samalah. Orang nang datang ke rumah kita bepadah lapar, atau sengaja kita untuk memberi makan orang di saat jam lapar. Tapi orang nang datang ke rumah kita bisa aruhan, bisa selamatan, bisa haulan itu. Ada orang lapar minta makan tapi datangnya ke warung. Papadah kada berduit, ulun lapar. Atau kita memberi makan orang nang lapar, orang nang ketika dapat musibah kebakaran, musibah kebanjiran, ataupun musibah yang lain, lalu kita antari makanan, memberi makan kepada orang yang lapar. Apa kata Rasulullah? Kata Rasulullah, yuridu bihi wajhallah, yang dia berkeinginan menghendaki dengan memberi makan itu akan ridhonya Allah, bukan mencari nama, bukan mencari suara orang politik, bukan minta puji orang sugih biasanya, bukan mencari perhatian orang lain, tapi ia melakukan itu yuridu bihi wajhallah, dia hanya karena Allah. Walau orang kada berterima kasih, apalagi kada membalas, kada berterima kasih sekalipun, dia kada jadi masalah. Walau orang kada memilih dirinya, kada jadi masalah, karena ini bukan mencari suara. Walau orang kada memuji dirinya, kada jadi masalah, karena dia bukan mencari pujian, tapi dia mencari ridho Allah. Balasannya wajabat salahul jannah, wajib baginya surga, wajib baginya surga. Nah, amalan solah kadang ngalih solah orang nang kolir beribadah, apalagi tuang warung, amalan masuk surga bari makani orang lapar, bari makani orang lapar. Dan jangan melihat latar belakang agamanya, jangan melihat latar belakang sukunya, jangan melihat latar belakang kelakuannya. Kalau dia makhluk Allah kelaparan, makan dia. Wajabat lahul jannah, wajib baginya surga. Waman mana'a ta'amah, orang yang mencegah akan memberi makan, kadahakun memberi makan. Orang datang ke rumah, ulun minta tolong, ulun parut lapar, sudah 3 hari kada makan, lemes, kadahakun nyemberi. Orang datang ke warung makannya, berkata dia kelaparan lalu minta makan, tapi kada ada duitnya, kada mau memberi. Kada mau memberi. Sudah tahu orang kena musibah, musibah banjir, musibah kebakaran, musibah gempa dan yang lain-lainnya, dan kada mungkin dia bisa makan, kelaparan, tapi kada mau memberi makan. Apa kata Rasul?
mana Allahu anhu yauma qallahu yaumal qiyamah wa azzabahu finnar. Na'udzubillah min dzalik. Mana Allahu anhu, Allah mencegah daripadanya, Allahu akan anugerahnya yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Di hari kiamat kada diberi Tuhan jua anugerah, kada diberi Allah di saat dia membutuhkan anugerah. Di saat dia membutuhkan anugerah Allah, kesusahan di hari kiamat, Allah kada memberi anugerah itu. Dan Allah wa'azzabahu finnar, Allah mengajab dia ke di dalam api neraka. Kada ada rasa peduli soalnya, kada ada rasa peduli lawan orang lapar. Ngerinya ben, kada ada rasa peduli lawan orang lapar. Padahal sugih, padahal haji tiap tahun umrah, padahal harta melimpah, tapi kada ada peduli lawan orang lapar, kada ada hendak membantu, justru dipinta pun yaitu kada hakun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sakhiyu qaribun minallahi qaribun minal jannah. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sakhiyu qaribun minallah. Orang yang pemurah itu dekat lawan Allah. Berarti dicintai Allah, dirahmati Allah, diridhai oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Qaribun minal jannah, dekat lawan surga. Qaribun minan nasi, dekat lawan manusia. Ba'idun minan nar, jauh daripada api neraka. Wah, nyaman banget rumusnya benar ini. Cuma menggawinya benar ya. Hendak dekat Allah, dicintai Allah, disayangi Allah. Untuk as-sakhiyu qaribun minallah. Orang yang pemurah itu dekat lawan Allah. Dalam hadis lain, as-sakhiyu habibullah. Orang yang pemurah itu kekasih Allah, walau kana fasikan, sekalipun dia orang fasik. Tapi sakhi salah, pemurah. Nang lewat kita sudah belajar ta'rif sakhiyun. Bahasa simpul, orang pemurah itu sepertiga penghasilannya dia berikan kepada, dia impakkan kepada sedekah, membantu orang, termasuk memberi makan kepada orang lain dan orang-orang yang membutuhkan. Sepertiga itu minimal. Kalau orang penghasilan sehari 100.000, maka dia impakkan 30.000. 30.000. Qaribun minallah, dekat lawan Allah subhanahu wa ta'ala. Orang nang pemurah itu dekat Allah.
Lamun orang dekat, ya berarti disayangi Allah, dicintai Allah, diridhoi Allah, segala keinginan dan kebutuhannya dicukupi oleh Allah. Dekat lawan surga, dekat lawan manusia, termasuk manusia pun dekat. Bahasanya, ini orang politik hendak kayak ini ka ayuha. Bila hendak orang ketujuh, Allah Ta'ala ketujuh, pemurah, sosial, jangan pemalar. Jadilah orang yang dermawan. Allah suka, manusia suka. Allah dekat, dia pun dekat melawan manusia. Asal karena Allah, jangan karena yang lain. Wal bakhilu ba'idun minallah ba'idun minal jannah. Orang yang bakhil itu jauh dari Allah. Jauh dari Allah. Berarti jauh dari rahmat Allah, jauh dari kasih sayang Allah, jauh daripada anugerah Allah, jauh daripada lutfullah. Ba'idun minal jannati, jauh dari surga, kada peperakan masuk surga. Ba'idun minan nas, jauh daripada manusia. Qaribun minan nar, dekat lawan neraka. Gamblang banget bener. Cakanya alamat nih dua persimpangan aja nah, bila hendak ke surga ini, bila hendak ke surga hendak neraka ini. Hanya meneja teh bacaannya nyaman. Mau gawinya kam sengalihan. Salahai. Qala sallallahu alaihi wasallam al-jahilu sakhiyu ahabbu ilallah minal abidil bakhil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-jahilu sakhiyu, orang yang jahil tapi pemurah. Orangnya kada pintar kada tapi pemurah. Ahabbu ilallah, lebih dicintai Allah minal abidil bakhil, daripada orang nang pa ibadah nang pamalar. Ini benar setiap waktu di masjid aja, sehari sejuz Quran, sehari berzikir 5.000, siang malam bertarikat, abid benar. Tapi pemalar, bakhil, lebih disukai Allah daripada nih orang bungul kada pa ibadah tapi nya pemurah. Wah ini cocok nih, iya. Mana sudah, ini coba magin lagi mana sudah kada tapi pintar, mana sudah kada bungas, mana sudah kada pa ibadah, mana banyak maksiat, pemalar pulang, bayam udah. Iya udah rahmatnya itu kiamat 2 kali kamu. Kiamat 2 kali. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza kana yaumal qiyamati, apabila adalah hari kiamat, yadkhulul jannata, masuk ke surga, arba'atun, 4 golongan, bighairi hisabin, tanpa dihisab. Ada 4 golongan manusia masuk surga bighairi hisab. Yang ini mudahan masuk surga bighairi hisab. Tapi dinyatakan Nabi 4 golongan. 4 golongan manusia yang masuk ke dalam surga bighairi hisab. Tahu? Mar bighairi hisab tuh kada ditanya-tanya. Bebas. Aneh?
kaditakoni langsung aja membuur ke surga tanpa rintangan, tanpa hambatan, tanpa ada pertanyaan. 4 golongan manusia. Yang pertama, al-alimu, orang alim. Nih, berarti berilmu itu salah. Orang alim berarti berilmu, bukan berarti orang nang ceramah, salah. Bukan berarti orang nang harat pidato, kada. Al-alim ini adalah orang yang berilmu, walau inya kada ceramah, walau inya kada mau khutbah, tapi dia ya'malu bi ilmihi, mengamalkan dengan ilmunya. Anda gawian di ilmu aja benar. Orang alim nih gawian di ilmu aja, inya belajaran pengajian beribadah, belajaran pengajian beribadah, kemudian ilmunya diamalkannya, masalah bepandir diamalkannya, masalah makanan diamalkannya, masalah sosial diamalkannya, masuk surga bighairi hisab. Ayo salah. Alim salah hikam. Kada bicara mah kada, tapi pengajian kena beribadah, ada duit bari orang sosial ngarannya, kada nguyai orang, kada nyakiti orang, itu masuk surga bighairi hisab. Dua, waman hajja walam yarfus, orang nang berhaji namun tidak berbuat rapas. Apa itu rapas? Rapas ialah perkataan jorok. Tahu perkataan jorok? Mar, ucapan nang kada bagus, ucapan jeruku. Orang naik haji tapi pandirannya kada berbuat jorok, pandirannya kada mau jorok, kada mau kotor, kada mau cerubu, kada mau nang kada baik, kada mau. Kenapa garang ban? Karena orang haji itu banyak manusia. Orang haji itu bertamu dari semua, bisa dari semua benua. Lalu keinginannya hendak berpandir aja terus banai. Maka mengeluarkan nang biasanya memang ketujuh berpandir cerubu, bebanget cerubu. Kenapa? Karena melihat banyak macam-macam bini-bini. Ada nang bini-bini nang kayak ini, ada nang emak tabungas pada nang di kampung. Ya kalau tuh macam-macam ini, ada orang Korea, ada orang Belanda, ada orang Amerika, ada orang Turki, ada orang Cina, ada orang Pakistan. Rame banget terkumpulan. Lalu bepandir-pandir aur cerubu aja terus, padahal bahaji ini nih. Nah ya Allah, dalam Quran itu man hajja fala rafasa wala kusuka wala jidal. Orang nang bahaji itu jangan berbuat berkata yang jorok, jangan berbuat fasik, jangan bertengkar, jangan bakakarasan, bahualan. Dua, walam yapsuk, dan dia tidak berbuat fasik hatta mata, sehingga matinya. Orang bahaji kada berbuat rapas, kada berkata jorok, kada berbuat fasik, mati masuk surga bighairi hisab. Tiga, wasyahidul ladzi qutila fil ma'rikati li'i'la'i kalimatil islami. Wasyahidu, dan orang yang mati syahid, alladzi qutila, yang dibunuh, fil ma'rikati, dalam peperangan, li'i'la'i kalimatil islami, untuk meninggikan kalimat Islam. Ya, mati syahid membela agama karena Allah, masuk surga bighairi hisab. Nang keempat, nah ini kita punya peluang salah. Hanya semua berpeluang.
Kalau orang jahil mungkin kadada peluang nang pertama. Orang miskin mungkin kadada peluang untuk yang kedua. Orang miskin kada kawa haji umpama kadada peluang benar. Kemudian kita sekarang belum ada kadada lagi peperangan nang ada ini peperangan apa? Ya taruhlah kita jauh dari melaksanakan itu. Nang keempat ini memungkinkan untuk semua orang. Ini peluang. Peluang bagi siapapun, bagi orang nang kada alim, peluang bagi orang miskin, peluang bagi orang pejabat, peluang bagi orang yang bukan pejabat, peluang bagi petani, bagi pedagang, bagi siapapun. Yaitu as-sakhiyu, pemurah. Cocok kamu lah ini padahan kuitan pian maai bahai mun hendak masuk surga bi ghairi hisab, jangan pemalar, pemurah. Utamakan pemurah itu lawan keluarga. Lawan keluarga itu utamakan lawan keluarga dekat, anak, memarina. Ini ada abah nih, kada ada kitabnya bahai mangke itu. Mana kitabnya? Ada kitabnya lah. Rahmat. Mat ada? Di mana, Mat? Hah? Sedekah itu paling afdal lil aqrab. Di mana? Risalatul Mu'awana. Ada aturan mana? Ada aturannya. Pemurah iya, tapi ada aturannya juga. Mana yang lebih bagus pemurahnya itu? Nang daur ini pemurah tapi lawan orang, lawan anak bini pemalar. Ini kan pemurah ngarannya. Ada aturan lil akrab, kemudian fal akrab. Lebih abdal lagi bahai pian pemurah lawan orang nang keluarga nang lebih dekat. Keluarga nang lebih dekat itu adalah anak, bini, pemarina, wetan, bari itu nang lebih abdal. Setelah itu fal aqrabu, mana lagi nang lebih dekat, bari bantui keluarga sepupu sekali, sepupu dua kali, memarina sepupu, iya kah? Bantui. Kenapa? Karena sedekah apabila diberikan kepada keluarga lahu ajrani, dia dapat dua, ajrus sedekah wa ajrus silah, pahala sedekah dan pahala mempererat silaturahmi. Yalah, baik kita kalau dalam kitab Risalatul Mu'awana. Nah setelah itu kemana? Tetangga yang dekat. Hanya tetangga. Ini orang jauh di bahari mana? Tetangga kada. Jangan juga. Tak salah juga soalnya tetangga yang dekat. Nah itu tetangga lebih jauh hanya ke orang-orang nang membutuhkan. Lah nang membutuhkan. Lamun tetangganya kada membutuhkan kada usah. Kenapa? Inya bisa butuh aja. Entah. Nah setelah itu orang-orang yang membutuhkan bantuan, beri. Ini orang nang pemurah ini, allazi iktasaba malan minal halal. Orang nang berusaha mencari harta nang halal. Nya berusaha. Napa usahanya? Berjual HP, berjual pulsa. Napa usahanya? Berjual nyiur. Napa usahanya? Berjual lombok. Napa usahanya? Berjual sayur. Napa usahanya? Berhuma. Napa usahanya? Berkebun. Napa usahanya? Bertukar ayam. Napa usahanya? Mengingun binatang, beternak. Napa usahanya? Apapun usaha nang halal, bercarinya dapat penghasilan. Namun setelah penghasilan didapatnya, wa amfaqahu fi sabilillah, dia nafkahkan penghasilannya itu di jalan Allah.
Nah, pondokan dibari, orang-orang miskin dibari, orang lapar dibari. Cuma utamakan keluarga teh deh. Kita aman keluarga. Ibarat pesantren, keluarga dulu. Itu nang lain bantu. Seapa maimpakakannya nih seapa lebih bagus separuh. Oh majer aku mun separuh kada sanggup sepertiga dari penghasilan kita. Alhamdulillah ada duit bener 100 juta 30 juta beriakan berani lah kedua nih berarti belum sahih hendak masuk surga bigair hisab lah nyata ya hendak nih murah aja ngarannya. Ada kita hendak masuk surga bigairi hisab, berisi duit banyak benar, tapi bila bersedekah 10.000 banyak tujuan, kada parakan. Nang sahih itu sepertiga. Rp100.000 dapat Rp30.000 bariakan mereka. Ini sahiyun. Mun memberi apalagi 5.000 aja. Aku bersedekah aja hari-hari pemurah 5.000 sehari. Berapa penghasilan? Ada pang sehari penghasilan 300.000. Bakhil masih. Belum sahih. Belum sahih. Ikam kada tahu kan? Pahamlah. 10 tahun akan datang kada tahu. Nih. Ya kalau rahmat nih jadi pengusaha kada tahu ikam. 10 tahun akan datang jadi pengusaha, ingatakan rahmat deh. Jangan jadi orang bakhil, jadilah pemurah. Sepertiga nah bariak. Lawan siapa? Utamakan keluarga dekat yang membutuhkan, kemudian nang dekat lagi dan seterusnya sesuai apa yang dijelaskan oleh Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dalam kitab Risalatul Mu'awwanah. Nah, dia menginfakkan, dia memberikan itu bi ghairi riyain, tanpa riya, kada hendak minta pujian, kada mencari perhatian, kada mencari suara, kada mencari nama dan sebagainya, tapi karena Allah. Fahaulai yunazi'u ba'duhum ba'dan ayyuhum yadkhulul jannata awalan. Maka mereka itu nang baempat mana bakakarasan. Yunazi'u itu bakarasan, bertengkar, ba'duhum oleh sebahagian mereka, ba'dan terhadap sebahagiannya. Ayyuhum yadkhulul jannata awalan. Siapa nang mula-mula dari mereka itu masuk surga. Nah iya nang bakarasan tu ini baempat nah, ini baempat orang, seikung orang alim nang mengamalkan ilmunya, seikung orang pemurah, seikung anggap orang sugi pemurah, seikung orang nang mati syahid, nang seikungnya orang haji lam yarfus walam yapsuk belak baik-baik pas keempatnya nih. Siapa nang berdulu? Ya siapa nang berdulu masuk pun? Iya nang yunazi'u ikam majijat kada pian aja berdulu, kada ikam aja berdulu. Ayo siapa nang pemulaan? Baucaplah orang alim, ujar orang alim. Aku kada kawa maajar, aku kada kawa membangun pesantren, aku kada kawa ini kecuali karena bantuanmu wahai orang nang pemurah. Ayo ikam aja berdulu. Ujar orang nang bahaji ini benar, bahajinya pulang bantuan nang sugih juga. Ulun bakal aja karena pian mau unggusi ulun naik haji. Nah, ujar nang berperang ini ulun semalam tulak berjihad. Tulaknya itu pian juga mau unggusi nukar parangnya, nukar senjatanya,
nukar kudanya jakanya pian gede mau ongkosi ulun kan tahu 4 perang juga pian aja bedahulu paham Rahmat. Maka dengan cara kayak ini siapa nang bedahulu masuk surga? As-sakhiyu, orang nang pemurah. Ketika taimbai orang alim bakalah bener. Anu teh orang nang berperang fisabilillah bakalah. Orang nang bahaji bakalah silahkan berdahulu orang nang pemurah. Inilah banai pegang kuat-kuat lawan kita dan berjuang. Kita dua pilihan. Bila kada alim lawan sugih-sugihnya. Bila kada biar alim. Bila kada alim biar sugih. Tapi sugih as-sakhiyu nang pemurah. Kalau kena marah kada jadi orang alim bang adanya aku kada kau ma ajar bedagangnya sudah jadi orang sugih aja tapi orang sugih nang pemurah. Bila kawa sugih lawan alim lawan sugih-sugihnya sekaligus pemurah ini bah kada betahal lagi mana alim ya'malu bi ilmihi mana sugih sakhiyu wa ya dah bi ghairi hisab. Ayo kan mana alim mana sugih pemberian ketujuh beri makan orang dan sebagainya ya Allah. Anak nih Fakihah baca berapa kali? 3 kali mbah subuh lawan asar. Mat nak sugih kan udah oke ya bacalah berapa? 3 kali. Bujur dengan ini kamu nak sugih. Kamu nak sugih. Oke ya. Anda mau ngerampot ngarannya. Mahayal ya kamu itu mahayal. Mahayal. Orang sugih berusaha. Sekarang usahanya bukan usaha zahir. Bukan bahumaan tapi usahanya amaliyah jadi pegawai Allah dulu kena Allah Ta'ala gaji lamun hendak sugih-sugih ja tapi kada mau itu mah ya lah mar sugih war hendak sugih kalau sugih kamlah sugih apa amalan hendak sugih oke dia makan apa aja apa ambe bukan jadi sugih kamu ambe itu mau marah kasih sugih kamu udah kamu waqi'ah salawat sama ada kalau tuksirur rizqa. Di antara faedah salat itu membanyakan rezeki. Suwaqi'ah dia malakan, salawat pulus dia malakan, sugih hingga bertahan kada sugih. Apabila jar tunggu waktunya. Tunggu waktunya. Alim kada, sugih kada umai jadi nang. Jangan gamlah, pokoknya 2 pilihan je mana bila kada alim nang ma'amalakan ilmu sugih nang pemurah bila kada alim lawan sugih-sugih dan pemurahnya itu nang kita cari kan ana bawon nah sugih aja kada alim ini orang alim kah? Ada orang sugih ya, pemurah, cuma tetap berilmu ya kalau tetap berilmu, sugih kada berilmu kada mau ya kamu, makanya sekolah ya kalau ilmu kainan nak sugih, nyatakan kawan lah,
Ingatakan amin, diingatakan kalau ikan amin jadi tuan guru, ikam sugih. Nah dicari gampang aja, ikam mana ko gaji ikam bisa, ko gaji sebulan 5 juta, nah bisa mudah. Bakalah ketika hendak masuk surga tuh hewan bedulu, ulun inya mau ngkusi. Kamar hendak alim suki-sukinya kah? Iya tuh. Cuma ingatakan jangan mahayal. Bila inya hendak alim, cukup persyaratan orang alim belajar sungguh, mutalaah sungguh. Gitu orang alim gitu. Nah bila inya hendak sugih, berarti inya belajar kada hendak jadi orang alim, belajarnya seadanya aja. Ambil, cocok aja, inya kada hendak alim. Nah kena sugih bercari, cuma di sini dulu berusaha dulu, beramaliyah dulu, amalkan ini, kena mutik hasilnya aja lagi, alim berilmu sudah, lalu sugih jadilah nang pemurah. Ingat akan kami ini sugih gininya, sugih pemurah kada. Wanimbar ini kenalah. Sugih wanimbarilah. Wani. Apa kada wani kam? Menjujurakan itu wani napa asal sugih aja. Ayo kam perantara nikmat nang gonal. Ayo. Nah, duitnya tu kam nak kawin. Gitu sugih pemurah. Habis. Kemudian wa'an Ibni Abbasin qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.